Һаумыгыз, яңтыр хезмәте үз эшен башлай. Студияла Данил Алипаев бүгенге сыгырылышта. Һабантуйдар мәле дәвам итте. Сибайдар Ленинград өлкәһендә үткән милли байрамда катнашты. Тирә-якты кем кыйлай? Ел башыннан республикалар рөхсәтһез кый түгелгән 378 урын асыкланган. 2017 ел Рәсәйдә һәм Башкортстанда экология елы итеп игълан ителгән. Максатлы елда 400 миллион һумды калдыктар мәсьәләһен хәл итү буенча программага тотыну карала. Был сумма предприятие һәм оешмалардан табигатьте бысраткан өчен йыелган еллык штраф. Үкенескә күрә, субсар проблема елдан-ел кискенләшә бара. Әйтәйек, ел башыннан Башкортстанда рөхсәтһез кый түгелгән 378 урын асыкланган. Табигатты һаклау мәшгуль галим һәм вазифалы кешеләрнең һөнәри байрамы гына түгел. Тирә-як мөхитте тәртиптә һәм тазалыкта тотуга битараф калмаган бөтә җәмәгатьчелек өчен әһәмиятле вакыйга. Заман терминологияһы менән әйткәндә, экология тере организмнарның һәм тирә-як мөхиттең үзара йогынтыһы менән бәйләнеше турында фән. Кый сүпсарның нимә икәнен аңлатып тору кәрәкмәйдер. Һәрберебез унан тизрәк котылырга тырыша. Сүпсарның 90% полигондарга, дөресрәге кулайлаштырылмаган сүплектәргә сыгарыла. Сүплектәр нимәһе менән насар? Зур биләмәне басып алалар, кулайлаштырылмагандар, ер һәм һаваны бысраталар. Сүпсар үзе турында онытырга ирек бирмәй һәм бөтә кешелек өчен зур проблемага әйләнә бара. Без калдыктарда арттырабыз, һөдемтәлә үҙебезгә шунда тонсыгыу янай. Бынан тыш сүплектәр зур территорияны бысрата һәм уларҙы файдалануға яраҡһыҙ итә. Яна, һауаны бысрата, ҡалдыҡтар тарҡалған саҡта зарарлы матдәләр бүлеп сығара һәм ергә, ағын һыуҙарға, һауаға эләгеп, тирә-яғыбыҙҙы бысрата. Икенсе тапҡыр эшкәртеү иң отошло һәм аңлы юл. Сүпсарҙан файдалы компоненттарҙы һайлап алып эшкәртеү ағас һәм файдалы ҡаҙылма байлыҡтарҙы киләсәк быуынға һаҡлауға булышлыҡ итәсәк. Был юл һаулығыбыҙҙы һаҡлай, тирә-яҡ мөхитте бысратыуҙы кәметә. Бөгөнгө көндә өйҙән сыҡҡан сүпсарҙың 3-4% ғына эшкәртелә. Әгәр ҙә заманса ҡараш булһа, ул 90%-ка тиң булыр ине. Әйтергә кәрәк, ҡалабыҙҙа ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтары, рөхсәтһеҙ барлыҡҡа килгән сүплектәр мәсьәләһе бик тә актуаль булып тора. Ҡалдыҡтар түгеү урыны ҡануниәткә ярашлы экологик нормаларға тап килмәй, һәм улар 2020 йылға Башҡортостан Республикаһында ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтары менән идара итеү системаһын камиллаштырыу республика маҡсатлы программаһы тормошҡа ашырыу сиктәрендә тулыһынса бөтөрөлөргә тейеш. Һәм ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтарын йыйыу, уларҙы түгеү менән төбәк операторы шөғөлләнәсәк. Шуға ла һәр кемгә көнкүреш ҡалдыҡтары мәсьәләһенә етди ҡарарға, иң мөһиме тирә-йүнгә, тәбиғәткә ҡарата һаҡсыл булырға, уны йәмләү, йәшелләндереү өсөн мөмкин булғандарҙың барыһын да эшләргә, бары тик үҙебеҙҙе уратып алған мөхиттең таҙалығы үҙебеҙгә бәйле икәнлеген аңларға кәрәк. Заманында халҡыбыҙға дин өйрәткән, файдалы ғилемдәр биреп ҡалдырған хәҙрәттәрҙе, ишандарҙы иҫкә алыу, ҡәберҙәрен табып төҙөкләндереү, зайрат ҡылыу, уларҙың рухына бағышлап аят уҡытыу изге ғәмәлдәрҙән һанала. Шундай шәхестәребеҙҙең береһе Мөжәүер хәҙрәт Сиражетдинов. Сибай ҡалаһының мәсеттәренә йөрөүсе мосолман ҡәрҙәштәребеҙ ошо көндәрҙә данлыҡлы Мөжәүер хәҙрәттең тыуған ауылы Манһырға барып ҡайтты. Улар өсөн бында иҫерлекле сәлфәрҙе ҡала хакимиәте һәм тау байыҡтырыу комбинатының Сибай филиалы ойошторҙо. Сибай ҡалаһының көньяҡ ҡасабаһындағы мәсеттең имам вазифаһын башҡарыусы Сәлмән Сәләхов һәм йәш шәкерттәр менән берлектә Баймаҡ районының Манһыр ауылы изгеһе, халыҡ табибы, әүлиә һәм дин әһеле Мөжәүер хәҙрәт Сиражетдиновтың рухына зыярат ҡылдылар. Инәйҙәр Мөжәүер хәҙрәт менән бәйле хәтирәләре менән бүлеште. Музей директоры Альбина Ярмулина төбәктең билдәле шәхестәре, тарихы, археологик ҡомартҡылары менән таныштырҙы. Манһырҙағы мәсеттә әруахтар рухына доғалар бағышланды. Хәҙрәттең йәнсәре Заһита Ғабделварис ҡыҙы атаһының йорт музейын күрһәтте. Әгәр ҙә Аллаһ Тәғәлә хәрәкәт итһәгеҙ, мин бәрәкәтен бирәм ти. Былар бәрәкәтләрҙән булһын. Без фатихалар бирдек, оло фатихалар бирдек. Инәйҙәр исеменән, һәңделәр исеменән, йәштәр исеменән бөтәһенә рәхмәт әйткем килә. Ошо изге юлалар дауамлы булһын. Аллаһ Тәғәлә әҗерен үҙе ҡайтарһын, кемдер ошо айтып ойошторған. Беҙҙән аның әҗерен ҡайтара алмабыҙ. Һәм беҙҙән өлкән инәйҙәрҙән оло фатиха. Мөжәүер хәҙрәт атайҙы мин электән белдем инде. Шул ҡыуандым ныҡ, ошо инәйҙәрҙең шунда барыуына, шуны ныҡ яратып, бергәләшеп килдек инде. Шулай итеп, үҙебеҙҙең дин тоттан кешеләргә башҡортса һөйләшеп, башҡорт телдәрен нәйтеп,
йөргән нейҙәргә мин ҡыуанып, ну, рәхмәт инәйҙәргә бөтәһенә лә шунда аҙан тыңданыҡ. Сәфәрдә катнашыусылар изге урынға сәяхәт кылуга булышлык иткән ҡала хакимиәтенә оештырыусыларға автобус бүлгән Учалы тау байыҡтырыу комбинатының Сибай филиалына оло рәхмәттәрен еткерә. Айгөл Хәмитова, Алик Ҡадыров, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Һабантуйҙар мәле дауам итә. Күптән түгел ошондай милли байрам Санкт-Петербург ҡалаһында ла үтте. Унда Сибай концерт театр берекмәһе коллективы ла саҡырылғайны. Ленинград өлкәһенең Инкылов ауылы янындағы киң яланда ойоштырылған һабантуйҙан улар сағыу тәьҫораттар менән ҡайтты. Оҙайлы сәфәрҙән ҡайтҡан артистар беҙҙең ижади төркөм ҡаршы алды. Алыҫ Санкт-Петербургта йәшәүсе милләттәштәребеҙ тыуған моңдарға ысын мәғәнәһендә һауһап йәшәй. Һәм йылына бер булған һабантуй байрамын улар түҙемһеҙләнеп көтөп ала. Был юлы төньяҡ башҡала йәшәүсе башҡорт татар халҡы алыҫ араларҙы яҡын итеп килеүсе республикабыҙҙың сәнғәт әһелдәрен бик ихлас ҡабул итте. Бигерәк тә Сибай артистары был тарафтарҙа көтөп алынған ҡунаҡ. Меңәр саҡрымдарҙы үтһәләр ҙә беҙҙең артистар Санкт-Петербург һабантуйындағы тәьҫораттарҙан дәрт алыуҙарын йәшермәй. Тәьҫораттар беҙҙең бик яҡшы, кәйефтәр шәп, ҡыуанып, шатланып, сит илгәләрҙә йөрөп ҡайттык, әлбиттә. Татарстан халҡының йырсылары менән таныштык, улар менән бергә аралаштык, бер сәхнәлә, улар үҙҙәренең көсөн күрһәтте, беҙ үҙебеҙҙең көсөбөҙҙө күрһәттек. Ғөмүмән, беҙ шундай күңел ташып тора, шатлык, ҡыуаныстар менән үҙебеҙҙең ғаиләләребеҙгә ҡайтып еттек. Аллаға шөкөр, бына һымаҡ ҙур гастролдәр беҙҙең киләһе ваҡыттарҙа һәр ваҡыт булып торһон. Алла бирһә, һаулыҡтарҙа осрашҡанға тиклем. Әлбиттә, беҙҙең Сибай филармонияһы шул тиклем үҙенә рухи байлыҡ алып ҡайтты. Санкт-Петербургка барып, үҙебеҙҙең башҡорт рухын, үҙебеҙҙең матур телебеҙҙе, йолабыҙҙы, үҙебеҙҙең кейемдәребеҙҙе, йырҙарыбыҙҙы моңло, шундай дәртле бейеүҙәребеҙҙе күрһәтеп ҡайттык. Шул тиклем беҙҙең бейеүҙәребеҙгә, йырҙарыбыҙға һоҡланып, ҡыуанып, шатланып тороп ҡалдылар. Тағы ла беҙҙе саҡырып тороп ҡалдылар. Һәм әлбиттә күрше өлкәнән килгән Татарстан ҡунаҡтары беҙҙең йырҙарыбыҙға, бейеүҙәребеҙгә һоҡланып, үҙҙәре көнләшеп тороп ҡалдылар. Беҙҙең артистарыбыҙ шул тиклем улар өсөн беҙ ғорурланабыҙ. Улар бер ерҙә лә юғалып ҡалмаясаҡтар. Киреһенсә, беҙҙең культураны, беҙҙең үҙебеҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙың телебеҙҙе, йолаларыбыҙҙы, йырҙарыбыҙҙы, бейеүҙәребеҙҙе киренсә күтәрәсәктәр генә сит өлкәлә. Һәм күтәрәсәктәр күтәрҙеләр был юлла. Уларға ҙур рәхмәт. Сибай концерт театр берекмәһе артисттары ҡунаҡтарҙы ҡаршылауҙа ҡатнаша. Татарстан йырсылары менән бергә һабантуйҙың төп сәхнәһендә сығыш яһай. Тамашасылар бигерәк тә Тархан фольклор осталары төркөмөнөң йырҙарын дәртле алҡыштар менән оҙата. Башҡортостандың атҡаҙанған артистары Баяз Байназаров менән Рөстәм Хәсәновтар йыйылыусыларға халыҡ һәм эстрада йырҙарын бүләк итә. Шулай уҡ республика һәм төбәк-ара фестивалдәр лауреаттары Ғаяз Ғәйтбаев, Зәлиә Нурлы, Айгөл Әсәҙуллиналар да лайыҡлы сығыш яһай. Сибай ансамбле бейеүселәренең сығыштары иһә барыһын да милли көйҙәргә баҫырға мәжбүр итә. Айгөл Хәмитова, Алик Ҡадыров, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән Яңылыҡтар хеҙмәте әҙерләгән бөгөнгө сарылыш тамам. Хәйерле сәғәттәр теләп, мин һеҙ менән хушлашам. Һау булығыҙ.